Meuklik dah. Kita lé guna laén dah. Ureueng nyoe serba salah ya, tu. Ijih klik na rumoh tetrok ureueng. Ya Allah, makasih ka Allah. Patron dekat bak droe. Doa keu lôn ka, kajeuet. Ladôm muklik. Dan lakoe lôn. Ya Allah. Padahai barô dua uroe sakét. Ya Tuhan, ka 17 thôn sakét, hana meuninggai-meuninggai. Na nyang ureueng kriet-kriet bajèe hana lé, ya Allah, keupeue lom nyoe, ya Allah. Ulèe-ulèe geupèh-pèh, geurutung-geurutung, hai bèk neupoh-poh droe, peunak gaga ulèe, na yum lé ulèe nyoe, meunyoe ulèe jih hana lé. Hai maksud lôn ulèe lakoe geuh. Inong sagai hana tilak gob. Ha, nyang keujeuet mak, klik boleh nyang bèk meuratap. Nan deungoe? Deungoe mantong. Lakèe meu'ah Abu Abah. Nyoe dakwah paleng hancô malam nyoe. Om, Abah telepon. Lagèe eu ilôn sideh-deh keunoe lé peue geucok ka keuhom. Umi deungoe mantong. Teungoh jeuem keu mantong. Ha? Boh bèk lé, poh baru dah. Blah deh poh sa, blah noe poh lhèe. Pakon han sampai seuboh teuga meuninggai deh. Deungoe mantong. Bukak ubat set. Ureueng syiek lôn nyang berbahagia. Singoh tanyoe tamsilan uroe kiamat watèe bangkét nyang keu nyan tamsilan teubiet bak beungoh uroe raya. Donya tamsilan ka lheueh geupeugah meunoe ibarat ureueng tuha nyang cukup tuha, perhiasan cukup indah. Maka lôn tuan ingin pesan, bèk lalè dengan keindahan dunia, karena di belakang indah dunia ada gelombang kiamat yang paling besar. Woe bak that. Inti sari daripada Isra dan Mi'raj adalah neujak tueng seumbahyang siuroe simalam limong boh, watèe Nabi lheueh meurumpok ngon Allah geubri idin jak kalon syeuruga, geubri idin jak kalon neuraka. Watèe Nabi geukalon neuraka bermacam-macam tamsilan, sehingga Nabi geukalon cukup ramé ureueng inong lam neuraka. Jibril, pakon ramé that ureueng inong lam neuraka? Muhammad, nyang keu nyan tamsilan umat gata Muhammad, ureueng inong umat gata paleng ramé lam neuraka. Pakon Jibril? Satu kekurangan mereka, tak sanggup taat sama suami. Hai. Nah, ayo lakoe. Kita, oh, ya. Nah, ayo. Han tamong syeuruga nah, ayo awak jih. Nah, ayo. Nyang ka jeuet bèk na kusok-sok droe anu. Hai, kalau keunoe, wak, ya, lah udép payah mita peuet boh ridha. Yang pertama ridha Allah, yang kedua ridha gurèe, yang keulhèe ridha mak ngon yah, yang keupeuet ridha lah. Hai, ya, puan. Beu tu. Lakoe neuitam boneng kleng keuribo, syeuruga neuk yue tapak aki sigam kleng nyan meuleubu. Hah? Nabi geukalon sidroe ureueng inong meugantung ulèe u yup, apui hu yup, icok sikin isie-sie tuboh. Jibril, pakon ureueng inong nyan geucok sikin geusie-sie tuboh Jibril? Muhammad, nyan keuh nyan ureueng inong umat gata lam donya, ipeulagak droe kon keu lakoe tapi keu gob. Jujur. Droen meunyoe jak peukan leubeh budak meuhan. Ah, pakon? Malèe ka lé gob, ha? Jujur ju. Hai, oh, jak peukan. Oh, ku kapreh lé, ku manoe lé bèk, oh. Uboh budak hana trép bacut dah ikei bak, oh, ku lé gob murah tahi. Ah, ieu lé, ieu lé, peulagak droe keu lakoe rumoh lagèe burông tok-tok. Nyoe droeneuh mak meutuwah lôn peugah. Nyan mak tugaih droeneuh. Neudeungoe kupeugah? Na pengen tamong syeuruga? Na pengen meurumpok ridha lakoe? Peubuet lhèe macam. Lôn peugah saboh ceurita, deungoe beugèt. Lôn ulang.